Wel, mae'r dafodiaeth yma'n rhyfeddol i ieithyddion gan ei bod mae wedi bod yn newid ac yn amrywio yn y wladfa ers cenedlaethau oherwydd dwy ffenomen benodol, sef cyffyrddiad ieithyddol, hynny ydi dylanwad y Sbaeneg ar y Gymraeg, a chyffyrddiad tafodieithol wrth i dafodieithoedd o wahanol rannau Gymru ddod ynghyd i ffurfio tafodiaeth newydd. Hyd yma, dwi wedi bod yn canolbwyntio'n bennaf ar effaith y Sbaeneg gan ganolbwyntio ar amrywio ffonetig. Ac wrth gwrs, mae hynny wedi caniatáu mi gydweithio a Debra a'i chydweithwyr ym Mhrifysgol Bremen, sydd â diddordeb mawr yn yr hyn maen nhw'n ei alw yn Hispaneiddio, Hispanicisation. Dydw i ddim yn mynd i sôn am yr elfen honno heddiw, ond os oes gennych chi ddiddordeb, mae gennau ddwy benod sydd newydd gael eu cyhoeddi. Mae hon ar y chwith yn fwy ieithyddol yn manylu ar y 10 nodwedd ffonetig. Mae'r ail ar y llaw arall ar gyfer cynulleidfa fwy eang ac yn manylu ar effaith datblygiadau hanesyddol a chymdeithasol ar yr iaith Gymraeg yn Chubut. Ond heddiw, cyffyrddiad tafodieithol fydd dan sylw gen i, ond mae rhaid mi bwysleisio mai dechrau mae'r prosiect hwnnw gen i ac arbrofi a syniadau cychwynnol fyddai heddiw. Mi fydd rheini ohonoch chi sy'n gyfarwydd â gwaith ar Bryn Williams sy'n gwybod mai adlais pryfoclyd o'r dyfyniad enwog yma sydd gen i. Felly, ar Bryn Williams yn sôn am y wladfa fel un o fethiannau godidocaf cenedl y Cymru, ac wrth gwrs ddoe mi awgrymodd Sara mae safbwynt o'r tu allan i Chubut ydy hwnna, ac mae ymateb Geraldine y fan hyn ar y gwaelod yn cadarnhau hynny falle. Wrth gwrs, mi allech chi ddadlau mai methiant o safbwynt cenedlaetholdeb Cymreig sydd dan sylw gan ar Bryn Williams. Ond pam ydw i'n gofyn ydy'r wladfa yn fethiant godidog o safbwynt puryddiaeth ieithyddol? Wel, yn sicr mae safoni ieithyddol wedi chwarae rhan bwysig yn natblygiad Cymraeg Patagonia, ac nid fi ydy'r cyntaf i bwysleisio hyn. Felly dyma i chi eiriau Robert Owen Jones ar natur Cymraeg Patagonia ar sail i waith maes yn Nyffryn Camwy ar ddechrau'r 1970au. Felly ar ddechrau'r dadansoddi, roeddwn ni o'r farn mai tafodieithoedd y gogledd a orfu, ond o ddadansoddi'n drylwyrach, gwelir mai llinyn mesur yr ymdoddi a'r safoni oedd patrwm ieithyddol y Beibl a'r patrymau llafar cyhoeddus a glywyd drwy'r dyffryn i gyd o bilpidau'r capeli. Mi ddown ni yn ôl at y safoni, ond mae'r ymdoddi sy'n cael sylw gan Robert Owen Jones yn cyfateb i ffenomen byddai ieithyddion heddiw yn ei galw hi'n lefelu tafodieithol. Felly, a process whereby differences between regional varieties are reduced, features which mark varieties distinctive disappear, and new features emerge and are adopted. Felly, jyst dychmygwch tafodieithoedd y mimosa, rhai yn dweud mam gi, a tad ci, pobl eraill yn dweud taid a nain, ond heddiw, dim ond taid a nain yn y wladfa, a mae hynny ers degawda, ers dros ganrif dwi'n siŵr. Ond dim colli yn unig, mae yna dueddiad i feddwl mae dim ond colli mae lefelu yn ei achosi, ond cymerwch frawddeg fel mae gyda fo frawd, neu mae efo fo frawd. Wel, yn y gogledd, mae gynno fo frawd yn draddodiadol, yn y de, mae da fe frawd, ond mae gyda fo, wrth gwrs, yn rhoi cyfuniad newydd i ni, felly unwaith eto mae lefelu'n gallu arwain at ffurfiau newydd. Mae lefelu tafodieithol yn sicr yn berthnasol i ffurfiant tafodiaeth newydd y wladfa, ond oes rhaid i hynny gyd ddigwydd a safoni? Wel, nac oes ydy'r ateb i hynny, a dyn ni'n gweld enghreifftiau o lefelu ansafonol yn rhai o ysgolion Cymraeg Cymru heddiw. Meddyliwch ar enghraifft am ffurfiau fel fi'n mynd neu ni'n gweld.
mewn rhai achosion mae pawb yn y dosbarth yn defnyddio hynna, maen nhw'n ansafonol, ond lefelu sydd ar waith. Pam fod safoni wedi digwydd ar hyd a lled y byd felly? Wel, mi welwch chi fan hyn ddyfyniad sy'n awgrymu fod ffurfiant cenedl wladwriaethau wedi mynd law yn llaw a datblygiad amrywiadau safonol ar ieithoedd. Wrth gwrs, mae'r Gymraeg yn iaith anwladwriaethol yng Nghymru hyd heddiw. Ond beth am y wladfa? Wel, mae'n rhaid i ni gofio bod tad ysbrydol y wladfa, Michael D. Jones, yn dad neu yn un o dadau cenedlaetholdeb Cymreig modern. Iddo fo ac arweinwyr ymarferol y wladfa, roedd ymreolaeth a hunanlywodraeth i'r Cymru yn gwbl ganolog i'r prosiect. Ac mi allwch chi ddehongli'r wladfa fel egin wladwriaeth yn y ddegawd gyntaf yn fy marn i. Ystyriwch y dyfyniad yma i ddechrau hwnna ar y gwaelod. So the movement towards standardization was bolstered through the rise of centralized governments and administration, as well as compulsory education and the creation of unified economic and cultural markets. Ar yr olwg gyntaf, mi allwch chi feddwl bod hyn yn amerthnasol i wladfa fach Dyffryn Camwy ac mae gwladwriaeth anferth sydd dan sylw. Ond rhan bwysig iawn o hanes yr iaith Gymraeg yn y cyfnod modern ydy bod peoedd y Gymraeg wedi ehangu'n sylweddol i'r gwladfawyr cyntaf. Mi glwson ni hyn gan Fernando. Felly nid iaith y cartra a'r capel yn unig oedd y Gymraeg bellach, ond iaith yr ysgolion cyntaf. Felly dyna i chi enghraifft o werslyfr Richard Jones, Berwyn, athro cyntaf y wladfa, ac mae'n amlwg fod Berwyn yn allweddol wrth ddefnyddio'r dull degol i ddysgu mathemateg. Chydig yn wahanol i'n dull ni, 10, 4, 15, nid 14, 15, ond dyna i chi arloesi addysgol, dim byd tebyg yn y cyfnod yma yn y Gymraeg. Cymraeg hefyd oedd unig iaith cyngor y wladfa, ar 2 lys oedd y Cymru wedi ei sefydlu. A fel clywson ni, y Gymraeg yn iaith busnes hefyd. Cwmni dyfrhau, ond cwmni cydweithredol yr ECMEC. Iaith newyddiaduraeth, fel glywson ni gan Walter ddoe. A iaith arian hyd yn oed. Dyma i chi un o'r nodau 10 swllt cyntaf yn uniaith Gymraeg wedi arwyddo gan Lewis Jones. Mae hynny wrth gwrs i gyd heb i mi sôn am ddylanwad enfawr y diwylliant y capeli. Mi oedd y cyfnod cynhara felly yn gyfnod o arloesi chwyldroadol yn hanes y Gymraeg, a hwn ydy cyfnod annibyniaeth yr iaith Gymraeg yn ôl Gareth Alban Davies. Wrth gwrs, mae hyn oll yn deillio o genedlaetholdeb diwylliannol a'r awydd am ymreolaeth, a mi ddylai hwnna fod yn ysbrydoliaeth mawr i ymgyrchwyr iaith yng Nghymru heddiw, ond yn ironig iawn, mae'n debyg mai dileu'r holl arloesi ieithyddol a'r utopia Cymraeg o hanes Cymru fydda dymuniad nifer sydd o blaid annibyniaeth i Gymru heddiw, a hynny wrth gwrs yn enw cenedlaetholdeb sifig cynhwysol fel y clywson ni amdano fo ddoe. Beth bynnag, dyna ddigon o wleidyddiaeth iaith. Nôl at y datblygiadau ieithyddol ar safoni, mae'n werth ystyried rhai o honiadau Peter Trudgill sy'n arbenigwr mawr ar dafodieithoedd y Saesneg. Yn ei gyfrol New Dialect Formation, mae'n canolbwyntio bennaf ar ffurfiant Saesneg Seland Newydd, ac mae Trudgill yn dadlau bod lefelu tafodieithol wedi bod yn elfen greiddiol o ffurfio tafodiaeth newydd, ond mae'n gwrthod y syniad bod modd i ideoleg neu hunaniaeth chwarae unrhyw rôl wrth i dafodiaeth newydd ymffurfio mewn cyd-destun gwladfaol. Ac mi welwch chi rai o honiadau yma ynghylch stigma,
a prestige norms, rhain yn amherthnasol yn ôl trydgil. Wel, i mi oedd y dadleuon yma yn problematig iawn o'r dechrau o safbwynt Cymraeg y wladfa, ac mi wna i egluro pam. Felly, i trydgil, cyfrannau o bob ardal sy'n bwysig, faint o'r de-ddwyrain, faint o'r gogledd, ond mi allwn ni ddiystyru'r ddadl yma yn hawdd. Roedd llawer iawn o'r gwladfawyr cynnar, fel ydych chi'n gwybod, dwi'n siŵr, o'r de. Mae mapiau hynod ddiddorol gan Glyn Williams yn dangos hyn yn glir. Does na ddim amser i fanylu'r rhain yn ffodus, ond Mimosa, man geni pobl y Mimosa, ond mae'r minteoedd wedyn 1875-76 yn hynod ddiddorol. Dych chi'n gweld clwstwr anferth yn y de-ddwyrain, a Glyn Williams wedyn wedi zoomio, wedi mynd i mewn yn fanylach i'r cymoedd, gymaint o bobl o'r de-ddwyrain, o'r ardaloedd diwydiannol. Ond, gweitha'r niferoedd uchel o'r de, mae nodweddion deheuol cyffredin yn gwbl absennol. Dim sôn am mas, dim sôn am amguet at ci, dim cystrawenna fel Saimoen, smo fi eisiau mynd ac yn y blaen. Felly, mae yna broblem a damcaniaeth trydgil felly mae'n rhaid i ni ystyried y posibilrwydd fod ideoleg yn berthnasol. Be di ideolegau ieithyddol felly? Wel, yn y diffiniad yma, credoau, teimladau, rhagdybiaethau am iaith sy'n gyffredin yn y gymdeithas. Un enghraifft benodol wedyn fydda ideoleg iaith safonol. Mae yna ddiffiniad yn fan hyn. Mae'n bwysig cydnabod y gallai safoni ddigwydd heb i ideoleg iaith safonol fod yn berthnasol. Felly, os ydych chi'n cael grŵp yn ysgol Glan Taf, dydwch rhai yn defnyddio allan, rhai yn defnyddio mas, ond dros gyfnod amser mae pawb yn mynd i ddeud allan. Does dim rhaid i ideoleg iaith safonol fod yn berthnasol. Ond, oes na unrhyw dystiolaeth neu awgrymiadau o ideoleg iaith safonol ar waith yn y wladfa? Wel, mi gychwynnwn ni ar rhai o sylwadau Lewis Jones, prif arweinydd ymarferol y wladfa i bob pwrpas. A dyma mae o'n i ddeud ar ddiwedd y 4edd ganrif ar 15, pen a wnaethai'r wladfa ddim ond lledu ein Cymreigedd i fod yn anrheithol hwnt i hwntw a Northman, roedd hynny yn iechyd cenedlaethol. Mae hyn yn awgrymu i fi fod gwahaniaethau ieithyddol rhwng siaradwyr wedi lleihau'n gyflym yn ystod degawdau cyntaf wladfa, a bod Lewis Jones yn gweld y safoni ar lefelu cyflym yma yn destun dathliad. Ond cyn i ni feddwl fod Lewis Jones yn gweld ffurfiau'r de a'r gogledd yn gydradd, mae Bryn Williams yn honni iddo fo fod yn rhagfarnllyd yn erbyn pobl y South. Felly dyma'r dyfyniad. Dyna fel rydych chi, pobl y South, os na fydd popeth wrth eich bodd, mi fyddwch yn gweiddi am streic mewn uffern ni. Honiad Bryn Williams ydy hwnna, wrth gwrs. Ond mae'n bosib fod ideoleg iaith safonol yn mynd yn law yn llaw a stigma i Gymraeg y de. Ac mwyn cefnogi'r ddamcaniaeth yma, dyma i chi dystiolaeth lawer yn fwy diweddar. Cyfweliad ges i yn 2018 yn ardal yr Andes, a dwi ddim yn mynd i ddweud pwy sy'n siarad, ond mae'n hynod ddiddorol. Felly, siaradwr cynta, berfa, pan bod nhw'n dweud wilber yn y gaiman, dwi'n mynd deall, berfa ddylai fod nid wilber, hogiar wilber, pam gair Saesneg, dwi'n mynd deall, ond dyna fo, Cymru fan hyn a geiriau Saesneg yn bla efo nhw, dod o'r de Cymru a cyrtans a pilw a thank you pawb. Os nad ydyn nhw'n darllen Cymraeg, dyna be maen nhw'n ddeud. A Wynwyn yn llenionod, onion, oedd dad yn sylwi ar bethau fel ei gyd, a carots oedden nhw'n ddeud, teulu mam, oedd llawer o eiriau Saesneg. Moron, oedd moron i ni,
oedd dad yn gofalu am bethau fel yna. Hynod ddiddorol, dwi'n meddwl, tystiolaeth bwysig iawn o ran datblygiad tafodiaeth y wladfa. A mae'n rhaid i mi bwysleisio hefyd, wrth gwrs, mae yna agweddau tebyg yn y dyffryn. Felly, dwi ddim eisiau achosi rhyfel cartre rhwng pobl yr Andes a pobl y dyffryn. Felly, mae'n ymddangos i mi fod ideoleg iaith safonol wedi chwarae rhan bwysig yn natblygiad Cymraeg y wladfa, ond cyn i mi benderfynu a'i methiant a'i peidio oedd yr ideoleg buryddol yma, mi hoffwn i droi at chydig o ddata ieithyddol. Mae rhaid ystyried y sefyllfa yn y 70au pan nath Robert Owen Jones i waith maes yn Nyffryn Canmwy. A dwi'n mynd i gyffredinoli a chrynhoi, ond yn gyntaf, mi sylwodd Robert Owen Jones fod yna ddau fath o eirfa. Ar y naill law, roedd yna eirfa sefydlog, lle nad oedd yna amrywio rhwng gwahanol ffurfiau. A dyma i chi enghreifftiau. Felly, dim sôn am mas. Pawb yn deud allan, bwrdd, cur pen, neb yn y dyfodiaeth traddodiadol yn deud pen tost. Fo, neb yn deud fe. Ond mae yna rai ffurfiau deheuol, ffwrn, llaeth a march, a falle bod hi'n arwydd o cael fod march a llaeth yn codi yn y Beibl. Rhai falle o'r de ddwyrain, mae gat yn codi, ond dwi'n credu falle bod clwyd yn fwy o beth ar ffarm, felly clwyd fach, gat fach ond clwyd ffroes. Ffroes wrth gwrs yn hyfryd iawn yn y wladfa, ond hwnna o'r de ddwyrain, a yr ynganiad diwedda hefyd, diwedda yn hytrach a diwetha, a wedyn mae yna eiriau sydd yn fwy gwladfaol. Ar y llaw arall, mi o'na eirfa amrywiol, lle o'na amrywio ar waith, a mae rwan a nawr i'w clywed hyd heddiw. Mae'r eirfa amrywiol yma yn bwysig ac yn dangos nad safoni llwyr gafwyd gan y bydda hynny yn gyfystyr ag unffurfiaeth ieithyddol. Fel y gwelson ni gyna yn y feirniadaeth o Wilber a Berfa, mae yna rai siaradwyr hyd heddiw fydda'n debygol o groesawu mwy o unffurfiaeth. Ond o safbwynt yr eirfa gyson, mi ddadleuodd Robert Owen Jones fod rhan fwyaf geiriau yma yn tarddu o ogledd Cymru. Be di'r rheswm dros nifer uwch o eiriau gogleddol? Wel, mae Robert Owen Jones yn priodoli hyn i ddylanwad yr arweinwyr cynnar. O'r gogledd oedd rhai fel Lewis Jones, Edwin Cymrig Roberts, Richard Jones Berwyn, Llwyd ap Iwan. Mae'n dadlau hefyd fod Cymraeg y Pilpid a phatrymau ieithyddol y Beibl wedi bod yn ddylanwadol iawn fel y gwelson ni. Be am y sefyllfa heddiw? Wel, cyn mynd at y canlyniadau, mae rhaid i mi bwysleisio wrth gwrs fod cyd-destun sosio-ieithyddol y Gymraeg yn bod wedi newid yn sylweddol, a ddim i fanylder, ond dwi'n rhannu'r siaradwyr yn 3 chategori, felly mae gennych chi bobl sydd wedi cael magwraeth Gymraeg, ond dim addysg Gymraeg, bobl sydd wedi cael chydig o Gymraeg ar yr aelwyd, ond wedi astudio drwy'r prosiect, dwi'n galw rhain yn ddysgwyr treftadol, a wedyn wrth gwrs dysgwyr Cymraeg llwyr, dysgwyr ail iaith. Felly mae'n hynod diddorol y sefyllfa ar hyn o bryd. Eto, fyswn ni'n diolch yn fawr iawn i bawb nath fe helpu i gasglu holiaduron, felly 140 o holiaduron i gyd. Felly dwi am frysio a mynd at y data gan fod amser yn bryn. Mi ddechreuwn ni fo geirfa sefydlog Robert Owen Jones. I ba raddau mae'r geiriau mae'n dal yn sefydlog? Wel, yn y graff cyntaf, mae'n amlwg mae'r gair gogleddol 9 ydy'r unig gair cyffredin gan bob un o'r grwpiau, fel byddwch chi'n disgwyl falle. Yr un patrwm hefyd i taid. Sefyllfa debyg sydd i gweld yn achos llaeth, di llefrith y gogledd ddim yn gyffredin gan unrhyw garfan. Felly hyd yma parhad i weld yn yr eirfa gyson, ond mae yna stori wahanol yn rhif 3 fan hyn. Cur pen oedd yr unig gair cyffredin yn y 70au, ond a defnydd sefydlog o'r gair hwnnw sydd i weld gan rheini sydd wedi cael Cymraeg ar yr aelwyd yn unig. Ond mae'n amlwg fod rheini sydd wedi dysgu Cymraeg drwy'r prosiect wedi cael eu cyflwyno i pen tost. Mae'n bosib mai dylanwad fersiynau
de Cymru o gyrsiau Cymraeg o oedolion sydd yma. Mae'r un patrwm i weld yn achos clus tost a gwddw tost hefyd. At yr eirfa amrywiol wedyn, wel, rhif 4, mae'n ymddangos fod goriad ag allwedd yn parhau'n gyffredin gan bob grŵp, ond o graffu ar yr ystadegau, mi welwch chi fod goriad yn llawer mwy cyffredin nag allwedd gan rheini gafodd Gymraeg ar yr aelwyd yn unig. Ymhlith dilynwyr y prosiect, allwedd ydy'r gair mwyaf poblogaidd. Patrwm tebyg i weld yn achos rwan a nawr. Mae'n werth nodi fod nawr yn fwy cyffredin o lawer na rwan gan rheini sydd wedi dysgu Cymraeg trwy'r cynllun. Ond cyn i chi feddwl fod y prosiect yn arwain at gynnydd mewn ffurfiau deheuol yn gyson, di hynny ddim yn wir bob tro. Mi welwch chi fan hyn rhif 6 bod winiwn sydd de yn llawer mwy cyffredin a nionod gan siaradwyr traddodiadol. Hwn yn ddiddorol eithriadol, fyddwch chi ddim yn disgwyl amrywio rhwng 3 gair ar ôl 156 o flynyddoedd, ond dyma i chi wahanol eiriau am handkerchief y Saesneg ynde. Nished, gair y de-ddwyrain, ydy'r ateb mwyaf cyffredin gan y siaradwyr sydd wedi cael Cymraeg yn y cartre, ond hances a cadach pocad, mae hances a cadach pocad yn gyffredin hefyd, ond ar y llaw arall, hances ydy'r unig gair cyffredin gan ddilynwyr y cynllun. Mae gennau ragor, ond mi ai at gasgliadau gan fod amser yn bryn. Felly, y casgliadau ar sail y data yna, wel, yn amlwg, mae safoni a lefelu tafodieithol wedi chwarae rôl allweddol yn natblygiad tafodiaeth draddodiadol Cymraeg y wladfa. Dwi'n gallu bod yn sicr o hynny. Ond mae yna cwestiynau yn codi, cwestiynau cymleth. Parhad yr eirfa amrywiol gan siaradwyr gafodd fagwraeth Gymraeg yn annisgwyl falla mewn cyd-destynau trefedigaethol Saesneg, mae lefelu yn dod i ben ar ôl hanner 100 mlynedd. Felly, pam fod yna amrywio yn para o hyd? Wel, falle fod yn ymwneud â lleihad graddol neu ddiflaniad sefydliadau Cymraeg, oedd yn asiantaethau pwysig, ond falle bod yn adlewyrchu defnydd cyfyngedig o'r Gymraeg rhwng pobl o'r un oedran. Felly mae'n rhaid i chi gael pobl i siarad Cymraeg a'i gilydd drwy'r adeg mwyn i ymgymhwyso speech accommodation ddigwydd. A falle bod y speech accommodation yn llai tebygol, ond mae atgynhyrchu patrymau cenedlaethol blaenorol sydd fwyaf tebygol o ddigwydd heddiw. Felly, o ran y cwestiwn mawr yma, methiant puryddiaeth, wel, ydy, fy ateb ydy, mae o'n adlewyrchu methiant rhannol puryddiaeth. Mi allai rhai ddehongli hynny fel methiant rhannol cenedlaetholdeb Cymreig, ond wrth gwrs, i mi gael bod yn obeithiol ac yn fwy positif, mae'n adlewyrchu enillion i amrywiaeth dafodieithol. A falle dylen ni ddim digaloni gormod bod ideoleg iaith safonol eithafol yn cael ei wrthod, achos mae hwnna'n ideoleg sy'n tanseilio hyder a balchder llawer o siaradwyr yn yr iaith. Ond mae hwn yn syniad beth bynnag, o ran yr amrywio, yr eirfa amrywiol, bellach mae'n enghreifftiau o ddadgoloneiddio ieithoedd safonol mewn cyd-destynau trefedigaethol, felly decolonial future for standard languages. Dwi'n credu bod hyn yn berthnasol, does na'm sail i ddadgoloneiddio Cymraeg Patagonia traddodiadol, achos dwi ddim yn ystyried yn iaith y drefedigaethol, fel oedd Geraldine yn awgrymu, falle mae trefedigaeth Buenos Aires oedd y wladfa. Ond dwi'n credu gallai'r model newydd yma fod yn fodd o ddathlu amrywiaeth sydd i weld yng Nghymraeg Patagonia heddiw,
ac osgoi peryglon neodrefedigaethol o Gymru. Felly, be dwi'n olygu'n fanna ydy, mae yna beryg wrth i'r siaradwyr Cymraeg o'r cryd ddiflannu'r tir, y bydd safonau neu normau o Gymru yn cael ei gorfodi ar y ddysgwyr yn y wladfa, a bod treftadaeth ieithyddol y wladfa yn cael ei anwybyddu yn llwyr gan mai pobl yng Nghymru sydd yn rheoli'r cynllun. Felly mae eisiau bod yn ofalus iawn, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl mae trefedigaethau yn amerthnasol i ddechreuadau'r wladfa, ond dyn ni ddim eisiau gweld neodrefedigaethau yn datblygu yn enw cynllun yr iaith Gymraeg. Felly, na i orffen ar syniad yna. Diolch yn fawr, Hywel. Diolch yn fawr iawn i ti, Iwan, eto am drafodaeth hynod ddiddorol. Dwi'n meddwl bod yna amser am gwestiwn neu ddau, os oes yna gwestiwn yn cael ti, Iwan?